Lah, itu ada yang berantem itu. Kayak si Kacur itu. Itu kayak si Nae. Emang kamu kenal sama dia? Itu centengnya Tuan Hainer. Ayo kita samperin. Tunggu, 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 tunggu. Mengapain ini? Aku mau hajar dia. Tahan dulu, tahan dulu. Tahan, Gua tahan. belum selesai ini. Tenang, tenang. Cur, ngapain lo berantem? Lu nggak usah ikut campur, Demang. Berhenti. Lo centeng Tuan Hana. Lo centeng gua. Jangan pada berantem ngapa? Kita dapat tugas dari Tuan Hana. Maaf, gua harus menyelesaikan tugas gua dulu. Terus gimana, Demang? Ayo kita kemon.